Og áfram höldum við með þennan föstudags þátt á N4. Það er komið að tónlistaratriðinu, eins og venjulega. Og til mín er komin Yngvi Rafn Yngvason, tónlistamaður og kennari. Velkomin. Takk fyrir. Þú átt lag dagsins. Já. Og ætlar aðeins að segja okkur frá því. Já. Þú litaðir heiminn. Þú litaðir heiminn, já. Tilur þess? Já, ég sem lagið var til 2018. Mm. Og hérna, lagið var til fyrst. Og síðan var ég komið með svona hálfgerðan svona hvernig dömmi texta. Já. Bara svona til að finna bara rytman hvað passar og annað. Já. Og það bara svona aðeins að bara, nú sitja upp glerum. Nú sitja upp glerum, já. Því að ég að vera 50 eins og þú. Og hérna, lagið sem sagt endar textin sem sagt aðalega, þú litaðir heiminn upp og nýtt. Og í svona mínu, svona í fyrsta texta segi ég sko í viðlaginu, Svo, þú horfir á mig, þú gerðir allt gott, þú lístir upp daginn og þú gerðir allt gott. Þetta var bara svona til að finna rytman og eitthvað. Þetta var svona skilabóð sem þú vildir hafa í þessu lagi. Já, svona kannski einhvern veginn. En þetta er náttúrulega enga mér nógu góði texti. Nei. Og ég gerir maður alveg grinn fyrir. Maður verður að þekkja sín takmörk. Maður verður að gera það og stundum að hafa vitað því hvenær færðu aðra til að hjálpa þér. Það er að segja, spila fyrir þig eða semja texta. Þannig að lagið var til 2018 og það var bara svona mallaði hérna veturinn. Svo í fyrra, 2019, eftir fótboltaleik, Þór og Magna, þá siglum við yfir hérna og hjörðinn og þetta var svona skemmtilegt. Þú býrð á Óskarströnd. Óskarströnd, já. Og þannig að það var búin að vera svona smá gleði hérna undan og þó að leikurinn hafa endað 1-1, það er allt í lagi. Og þú hérna, ert Þórsari, gallharður. Já, ég er Þórsari, gallharður, sko. Og strákur mun að spila og þetta er bara, og pabbi líka, við erum algjöru Þórsari. Eða, hvað er það? Þar er, sem sagt, Kristján Kristjánsson, Kitty, kveikum það að gera maður. Hann er þarna líka og er í stjórn Þórs. Og við, eftir að sem sagt, leikurinn er búinn, endum við heima, fáungur eitt og bjóra í garðinum, fallegt sumarkvöld. Ég leifu að heyra lagið. Og með þessum svona einhverju dömmi texta og ég vissi að hann hefði eitthvað verið að hann segi við mig að ég hefði verið að segja mig texta og svona segja hann, ok. Og ég segi bara, semdu textaði lagið. Og ok, og svona, svo bara líður og býður og svo tján setna og bara rekja eftir textana. Bara, hvernig gengum við textan? Já, hvernig gengum við textan, Kitty? Og hann bara, já, við svona, við erum bara að byrja og svo kemur texti og þá er það ekki endalegu texti. Nei. Þá er það svona annað texti, svona sjómannatengdur, sjótengdur, svona öldu, brim og svona þungur texti. Nú, ok. En svo, já, ok, passaði svona rytmalega en hann ákveður bara og góða ákveðun hjá hann bara, ég ætla að koma annað texta. Já. Svo kemur annað texti. Tvö önindi, bara, já, þetta er miklu betra, þetta er poplag, þú litaðir heiminn upp á nýtt og svona, ég meina, þetta er svolítið ást sem sagt til, getur verið kalla kona eða kalla og kallt það svona, ég meina, ást er ást, sko, en ég meina, þetta er ást sem ber til einhvers og hérna, einhvern sem lýsir upp heimimanns. Og þetta var endalegu texti? Þetta var endalegu texti. Já. Síðan erum við búin að taka upp, byrjum að taka upp hérna í núna bara í fyrra og tökum söng og Ívar Helgason syngur, frábærsöngvari. Og við sendum þetta fyrst í Eurovision. Já. Fyrst er þetta bara að reyna það. Já. Það kemst ekki áfram og hérna ég var búin að fyrst bara að spila píanó, ég var syngur og hérna og sendi svona ágáðu. En það góða við að senda lög í Eurovision er þú þarft deadline, þú þarft að klára. Já. Og það er það góða. Já, og hérna, þannig að maður klárar bara þetta. Og þá var alltaf svo rakið bara að taka almennilega upp. Þá var alltaf svo rakið að bara heyrðu, mér langar að sitja að taka þetta lengra. Og hverjir koma svo að upptökunni? Og þá, sem sagt, þá fæ ég með mér hérna, Kristján Edelstein, upptökum maður, upptökum stjóri með mér í þessu ferli
hann tekur upp söngin og spilar á gítar, mixar lagið og Atli Örvars hérna er spilar hérna á hljómborð og píanó. Tónskáld með meiru. Tónskáld með meiru. Og góði vinur þinn. Góði vinur minn. hann hérna Mattías Stefánsson, fiðluleikari. Hann sko bara hann á snilda leikarna á fiðlurnar sko. Og hann útsettur fiðlurnar í Og þú ert væntanlega á trommur. Ég tromma lagið. Ég fékk að gera það. Og fleiri sem koma að þessu. Já, og Stefán Ingólfsson bassaleikari. Já, já. Og hann á stórleik hérna á bassan sko. Grúfur eins og vindurinn sko. Já. Nú fáum við að heyra þetta lag. Hann Ívar Helgason syngur það og það bara playbacki sem að þessir upptaldir. Upptaldir eru með. Já, og þeir eru með og líka, ég vil nefna líka hann Sigurdór Guðmundsson sem að mastera lagið og gera það alveg snildarlega. Og nú þetta bara komið út á Spotify og nú bara að gera fyrst að horfa hér og hlusta og svo bara hlusta eins og vindurinn. Já, hlusta endilega. Og þú bara ferð að skrifa næsta lag eða næsta texta í bókina? Já, eða þú veist, kannski kemur hérna það, stu vonandi, það er hérna uppblað hérna, þetta er að síðasta, þannig að það er pláss núna fyrir eitthvað nýtt hérna. Takk kærlega fyrir komin í þáttinn, Yngvi Rafn Yngvason, tólestamaður, fáum að heyra lagið þitt, þú litaðir heiminn, takk kærlega fyrir kominu. Og kæru áhorfendur, þá ætla ég að kveðja ykkur, bara fyrir fullt og allt, eða þannig lagað, þetta er síðasti föstudagsþátturinn minn, takk kærlega fyrir samfylgdina, þetta er búið að vera skemmtilegt. Afsakið síðasta blómöndin, en svona er þetta bara, það haustar. Takk hérlega fyrir að horfa, sjáumst ekki að viku liðinni og verið sæl og blessuð. Ég stóð þarna einn og starð út í bláin. Stakk hendin í vasan og hugsað þig. Það mátti svo sem rugna, því þannig var spáin. Það mátti svo sem rugna yfir mig. En þú bætti það upp. Þú gerðir allt gott. Alltaf fannst mér erfitt að sjá þig fara. Átaka laust úr minni veröld. Vildi ekki vera án þín að vara. Vildi ekki að kvöldin væru köld. Bætti það upp. Þú gerðir allt gott. Þú hitaðir heimi. Upp á ný. Lyfti upp höfði, sá himinin blána. Og heimurinn breyttist smátt og smátt. Og allt virtist vera í takt við spána. Ég vissi það þá að ekkert er grátt.